Jalan-jalan lagi ni hari. Sudah kena potong rumput. Bersih sudah. Kalau ujung minggu ni ramai orang datang. Bleci, Bleci. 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 Jaga pinggang. Nah, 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 nah. Ih. Kau tu. Kau pandai ka tidak ni? Terus kemarin sini juga saya, ui, ramai orang. Jadi balik lagi sini hari Sabtu. Nah, tu banyak anu, pungut-pungut sampah, potong rumput. Begini barulah best. Sentiasa bersih. Ui, panas matahari ni, kawan-kawan. Nah, sini tempat permainan budak-budak. Ya. Ada lori mau angkat sampah. Kan bagus kalau gitu, tidak penat. Terus kalau sini ni sentiasa ada orang, perlu bersih selalu. Yang selalu sini tu, kalau ada sudah sedia anu tong sampah, tolong simpan sana. Jangan buang merata-rata. Barulah kita pun jalan-jalan sini sihat selalu. Kemarin saya tengok sini, sini anu, sini yang panjang. Jadi sekarang, nah, ada sudah potong rumput. Biarlah balik-balik video saya sini, ya. Ini kawan saya jalan-jalan sini. Suka dia main ayun-ayun sendirian. Dia bawa kereta lagi ni, nah. Semula sudah pigi ujung sana, mau dekat sudah tu na bandar KK. Di sini saja saya. Dua kali sudah saya pigi sini, okey, okey sudah. Kena potong rumput sudah. Berapa banyak sampah sudah dibandingkan yang dulu pertama kali saya pigi sini. Sekarang kan bersih sudah nah. Lagi ramai pengunjung di tempat, di pantai ni, di siring-siring pantai. Siap bah tempat ni, kuat angin. Mungkin sekarang ni pasang kali, pasang air. Di sini saya ambil video ni hari. Bukan lagi di kawasan perumahan. Kawan, sampai sini saja video saya. Itu banyak tu kapal laut. Kapal-kapal yang besar-besar. Terima kasih. Bye-bye.